Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодта Ӕрӕфы район. Ӕхсӕрысӕры кадджын уавӕры байгом кодтой культурӕйы ног хӕдзар. Сарӕзтой йӕ национ проекты фӕлгӕты. Цалцӕггонд ма ӕрцыд Урухы цӕугӕдоны сӕрты хид дӕр. Сарӕзтой йӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ног хид фадат ратдзӕн туристты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн. Йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ аздӕхтой уӕлдай ӕргом. Битарты Вячеславимӕ Ӕрӕфы районмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бакӕсӕм йӕ ӕрмӕгмӕ. Ӕхсӕрысӕры уыд стыр бӕрӕгбон. Кадджын уавӕры дзы байгом кодтой культурӕйы ног хӕдзар. Сарӕзтой йӕ национ проекты фӕлгӕты. Бахардз ыл кодтой 33 милуан сомы. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой 2018 азы. Ныронг Ӕхсӕрысӕры культурӕйы хӕдзар нӕ уыд. Уыцы ӕхсызгон хабары фӕдыл Битарты Вячеслав цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Сымах хъӕубӕсты дӕр ӕм ӕрцыдис арӕзт ацы культурӕйы галуан ӕмӕ йӕ гом кӕнӕм ӕмӕ зӕронд аз фӕцӕуы, ног аз та ӕрбахӕццӕ кӕны. Ног аз къӕсӕрыл ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕйы зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ, цӕмӕй ацы культурӕйы галуан арӕхдӕр ӕхсӕв-бонмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, куса ӕмӕ дзы хъӕубӕстӕйы адӕм сӕхи ирхӕфсой, нӕ кӕстӕртӕ та сӕхи сӕ бон равдисын куыд уа, мӕ ардыгӕй фыццаг къахдзӕфтӕ куыд ракӕной. Кадджын мадзалмӕ гӕсгӕ культурӕйы хӕдзары сарӕзтой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Республикӕйы сӕрдар федта, ныр сабитӕн цавӕр уавӕртӕ уыдзӕн, уый. Ис дзы концертон зал 100 бынаты. Сывӕллӕтты бон дзы уыдзӕн ахуыр кӕнын кафын ӕмӕ зарыныл. Гримеркӕтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ ивӕн бынӕттӕ куыд чызджытӕн, афтӕ лӕппутӕн дӕр. Ӕхсӕрысӕры хъӕуы культурӕйы артдзӕст кӕй фӕзындис, уымӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ цӕрджытӕ дӕр. Куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ӕхсӕрысӕри гъӕубӕстӕ гъӕубӕл цӕуй сӕдӕ анзи хуӕздӕр. Ма сӕдӕ анзи дӕргъци нӕ паддзахи рӕстӕги, нӕ советтон доги ами ӕцӕг культури артдзӕсти хӕдзар некӕд адтӕй. Ма ачи бон махӕн устур бӕрӕгбон, ӕгайтима ачи гъӕубӕстӕн гьӕу хӕдзар скодтонцӕ, ма сӕ цӕрӕнбон берут кайбл байархайдта. Республики хецауадӕ, райони хецауадӕ, ӕнӕуой хумӕтӕг косгутӕй дӕр се гасей цӕрӕнбон дӕр арфиагонтӕ. Культурӕйы хӕдзары сфӕлдыстадон къордты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл районы администраци архайдзӕнис. Уодзӕнӕй си кафгутӕ, уодзӕнӕй си заргутӕ, уодзӕнӕй си фӕйнӕхузи кружоктӕ. Мӕнӕ сӕбӕл нур дзорӕн на культури управлений хецау ка хӕццӕ, уже сӕмӕ кусти бунӕттӕбӕл сбӕрӕг уодзӕнцӕ, ка косдзӕнӕй, масчитӕ цӕудзӕнӕй, уобӕл ма мӕнӕ на райони чи гъуддӕгтӕ цӕуй культури хабӕрттӕ, етӕ ами дӕр уодзӕнцӕ фӕйнӕхузи кружоктӕ. Дарддӕр Битарты Вячеслав йӕ фӕндаг акодта Хӕзныдонмӕ. Ӕрӕджы дзы егъау арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Сарӕзтой дзы ног хид федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Хид иу кӕны районы цалдӕр хъӕуы. Арӕзтадон куыстытӕ баххӕст кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Хӕрзхъӕддзинадмӕ здӕхтой уӕлдай ӕргом. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанийы минӕвӕрттӕн районы хицауад, стӕй нӕ республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады комитетӕн Битарты Вячеслав ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Балӕвар сын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Фӕбӕрӕг кодта, сӕ куыст ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ кӕй у, уый. Ног хиды руаджы ма районы туризмы рӕзт дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Надеюсь, что через этот мост всегда в данные населенные пункты, которыми этот мост связал нашу республику, будут проезжать всегда люди с хорошими и добрыми намерениями и всегда будут хорошими гостями этих населенных пунктов. Я надеюсь, что этот мост поможет привлечь дополнительно и туристов, потому что красоты здесь хорошие, не уступающие знаменитым курортам. Ног хидыл бахардз кодтой дыууын дыууӕ милуан сомы. Донивылдтӕ ӕмӕ тӕрккъӕвдаты рӕстӕг йын тӕссаг ницӕмӕй у. Йӕ дӕргъ у 102 метры. Данный мостовой переход находится на самой главной артерии республики. Это автомобильная дорога Владикавказ, Адончик-Лалискен-2. Соединяет город Владикавказ с четырьмя районами республики. Это Пригородный, Ардонский, Дигорский, Ирасский район. А также в самом Ирасском районе он соединит такие населенные пункты, как Хазнидон, Толцгун, Лискен с выходом к соседям в Кабардино-Балкарию. Цыколайы культурӕйы хӕдзары та нӕ республикӕйы сӕрдар ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ ракодта районы алы къабӕзты хуыздӕр кусджытӕн. Се хсӕн ахуырад, культурӕ, хъӕууон хӕдзарад. Битарты Вячеслав фӕбӕрӕг кодта, нӕ республикӕйы рӕстмӕ стыр ӕвӕрӕн сӕ куыстӕй кӕй хӕссынц, уый. Балӕвар сын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Дыууӕйӕн та саккаг кодта нӕ республикӕйы сгуыхт кусджыты ном. Берӕ ӕнзти фӕккустон скъолай, куд, куд мӕ бон адтӕй, уотӕ бакустон. Хъӕбӕр син арфӕ кӕнун, ӕгайтима мӕ банимадтонцӕ, мӕ кустӕн мин аргъ искодтонцӕ, ма син хъӕбӕр арфӕ кӕнун. Ӕгайтима гъӕуккаг ахургӕнӕги ӕримистонцӕ. Дарддӕр дӕр Битарты Вячеслав нӕ республикӕйы районты хуыздӕр кусджыты хорзӕхджын кӕндзӕни. Райсом абалц кӕндзӕни Дыгур ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕм. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Хистӕр фӕлтӕры профессионалон ахуырадӕн рахай кӕндзысты 19 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Ныхас цӕуы, фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, стӕй тагъд пенсимӕ чи рацӕудзӕн, ахӕм ацӕргӕ адӕмы тыххӕй. Цы 19 милуаны ӕмӕ 481 мин сомы рахай кӕндзысты, уыдонӕн сӕ 99% у федералон бюджетӕй. Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз уыцы фӕрӕзты бӕрц у 10 милуан сомӕй фылдӕр фаронимӕ абаргӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хистӕр карӕн ахуыртӕ арӕзт цӕуынц проект «Демография-йы фӕлгӕты. 2010 азы ахуыртӕ ацыдысты 205 адӕймаджы. Республикӕйы хицауады ӕмбырды ныхас кодтой бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕггӕнӕн программӕйыл. Йӕ сног кӕныныл бакусынц ӕрвылаз. Ацы аз ногӕй фидаргонд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы цӕрӕнуӕтты кодексы бындурмӕ гӕсгӕ. Йӕ бакусыны рӕстӕг программӕмӕ бахӕссынц ногамад бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ хӕдзӕртты тыххӕй ӕппӕт информаци. Афтӕмӕй 2038 азмӕ цы программӕ ис, уый хыгъдмӕ бахастой 129 ногамад объекты. Программӕйӕ ма айстой 13 хӕдзары. Уыдон банымадтой кӕлӕддзӕгтыл. Хъӕу сӕ кӕнӕ райхалын, кӕнӕ рацаразын. Программӕйӕ ма айстой 40 хӕдзары, фондз фатерӕй къаддӕр кӕм ис, ахӕмтӕ. Ног программӕйы ныр ис 2563 бирӕфатерон хӕдзары, 262 мин адӕймаджы кӕм цӕрынц, ахӕмтӕ. Сӕ иумӕйаг фӕзуат 7 милуан ӕмӕ 767 мин квадратон метры. Зӕгъы нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс ног азы бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕг кусы йе рвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Рог ӕмӕ уӕзласӕн транспортӕн дзы ис цӕуӕн дыууӕрдӕм дӕр. Кусынц аст фӕндаджы Гуырдзыстоны рдӕм, стӕй афтӕ Уӕрӕсейы рдӕм. Зымӕгон хӕхты зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй уыдзӕн, уый аххосӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕфцӕгыл нӕ уыдзӕн транспортӕн цӕуӕн, уӕлдайдӕр уӕзласӕн машинӕтӕн. Арӕх ӕппӕт хуызы хӕдтулгӕтӕн дӕр. Уый хорз зонынц, декабры фӕлладуадзӕн бонты Гуырдзыстонмӕ цы бӕлццӕттӕ фӕцӕуынц, уыдон. Арӕны сӕрты ахизын сын свӕййы ӕцӕг хъаймӕт. Бӕрӕгбӕттӕ ахӕм бӕлццӕтты нымӕц 10-15% бӕрц фӕфылдӕр вӕййы. Уӕллаг Ларсыл 2010 азы чи ахызт, уыцы адӕмы рӕстӕмбис нымӕц суткӕмӕ уыд 9000 адӕймаджы. Уӕзласӕн ӕмӕ рог хӕдтулгӕты нымӕц та уыд 2800-йы онг. Уӕллаг Ларсы уылты чи цӕуы, уыдоны номхыгъд гыццыл нӕу. Цӕуынц Сомихӕй, Гуырдзыстонӕй, Азербайджанӕй, Туркӕй. Товартӕ ласынц Европӕйы дӕр. Ам сӕм цӕуы бӕстон цӕстдард. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕной. Бирӕ азты кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы куыстытӕ райдайдзысты 2023 азы. Уӕдмӕ транспорты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн ӕмӕ та фаг нал кӕндзӕн. Уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн баххуыс кӕндзысты мобилон пункттӕ. Уадзӕн пункты ма шофыртӕн фадат фӕзынд рагацау рад бацахсын. Уый та уымӕн ӕмӕ алыгъуызон хӕдтулгӕтӕн электрон рад сараздзысты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъӕппӕрис куыст зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста, дӕттӕм ын ныхасы бар. Сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн ног дӕсныйад райсын, уыимӕ ма лӕвар. Ӕдӕппӕтӕй ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты авд милуан ӕмӕ 625 мин сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Плата Альбина. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Профилон комитеты куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ахуыртӕм ӕрвитдзысты йӕ сывӕллонмӕ ӕртӕ азы онг чи кӕсы, ахӕм сылгоймӕгты. Фӕстӕдӕр скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдоны дӕр хыгъдмӕ бахастой. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕхсӕз мӕйы. Программӕ фадат ратдзӕн. ратдзӕн сылгоймӕгтӕн сӕ дӕсныйады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн, уыимӕ ма раздӕры куысты бынатмӕ рацӕуын. Ног зонындзинӕдты руаджы сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы ныййарджытӕн бар уыдзӕн равзарын хъӕугӕ дӕсныйад. Уыимӕ ма уыдзӕн сывӕллӕтты хъомыл кӕныны фадат дӕр. Республикӕйы ЗАГС-ы разамынд куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй 11 мӕймӕ Цӕгат Ирыстоны сӕ цард баиу кодтой 2969 къайы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 125 цӕдисы къаддӕр. Иннӕ бӕрӕггӕнӕн та, чи рахицӕн, уыдоны нымӕц. 2010 азы ЗАГС-ы кусджытӕм ахӕм курдиат балӕвӕрдтой 1664 къайы. Уыимӕ ма Официалон ӕгъдауӕй чи ахицӕн, уыдоны нымӕц ӕппӕты фылдӕр у Дзӕуджыхъӕуы, 978 къайы, ӕппӕты къаддӕр та Ӕрӕфы районы, 27. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ фарон чи ахицӕн, уыдоны нымӕц уыд 1668 къайы. Мӕздӕджы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ног азы агъоммӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты. Балӕвар сын кодтой Юрий Никулины номыл циркмӕ билеттӕ. Уыимӕ ма сын сарӕзтой профилактикон ныхас дӕр. Инспектортӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, фӕндаджы сӕрты фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сабитӕ сӕ лӕварыл тынг бацин кодтой. Циркы равдыст сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уыдон бузныг загътой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой, фистӕгцӕуӕг уӕвгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты. «Пристегни ребенка», зӕгъгӕ, профилактикон акци сарӕзтой Дыгуры районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Инспектортӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым цӕрджытӕн ӕмбарын кодтой, сывӕллоны хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ йӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕдасдзинады ронӕй бӕттын. Уый фӕндаггон фыдбылызы рӕстӕг бахъахъхъӕндзӕн сабийы цард. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт бынӕттон 56-аздзыд цӕрӕг. Сылгоймаг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй сӕрмагонд сайты балхӕдта авиабилет, бафыста йын 10 200 сомы. Сӕрмагонд сайты йын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй йӕ аргъ асламдӕр у, уымӕн ӕмӕ уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтӕ лӕвар кӕй сты. Афтӕмӕй сӕрмагонд банчы номырмӕ арвыста билеты аргъ. Фӕлӕ йӕм йӕ электрон постмӕ билет не рбарвыстой. Фӕстӕдӕр ӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта интернет-сайты минӕвар. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ сӕмбӕлдысты сӕрмагонд реквизиттӕм, зӕгъгӕ, ногӕй куырдта сылгоймаджы банчы картӕйы номыр. Уӕд сылгоймаг фӕгуырысхо телефоны ӕрбадзурӕгыл ӕмӕ ныхас аскъуыддзаг кодта. Уый йӕ зӕрдыл бадардта, пъӕлицӕйы кусджытӕ арӕх цӕстфӕлдахджыты миты тыххӕй кӕй дзурынц, уый. Фӕстӕдӕр ӕххуысмӕ фӕсидтис пъӕлицӕйӕгтӕм. Ацы цауы фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ аразынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ма радон хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты гӕды митӕй хи хъахъхъӕной. Хуссар Ирыстоны сараздзысты сывӕллӕтты лагерь. Йӕ аргъ 242 милуан сомы. Арӕзтад къухы бафтыд сӕрмагонд инвестицион программӕйы руаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы арӕзтады министрад. Лагеры уыдзӕн 105 бынаты. Сӕрмагонд программӕ снысан кодтой Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты проекты фӕлгӕты. Программӕмӕ бахастой фӕндзай дыууӕ мадзалы. Се хсӕн скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты арӕзтад. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы 42-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн сарӕзтой ӕдасдзинады къуыри. Инспектортӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакодтой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Акцимӕ ӕрбацыдысты мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ дӕр. Фистӕгцӕуджыты хӕстӕ скъоладзаутӕн ӕмбарын кодтой хъӕзтыты хуызы. Уыимӕ автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, фӕндаггон нысӕнттӕн цы ахадындзинад ис, уый. Радзырдтой сын горӕты уынгты хи дарыны ӕгъдӕуттӕ. Ахӕм акци фӕндаггон ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Сабитӕ кадджын уавӕры дзырд радтой, сӕхи хорз кӕй дардзысты горӕты фӕндӕгтыл, домӕнтӕ куыд амонынц, афтӕ. Нӕ ферох сты горӕты хӕдтулгӕты шофыртӕ дӕр. Ӕдасдзинады инспектортӕ сывӕллӕттӕм фӕсидтысты, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр, уӕлдайдӕр та ахуырадон кусӕндӕтты цур. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты спортивон скъола «Юность» хӕсдзӕн Нодар Папилишвилийы ном. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан. Орджоникидзейы футболон клуб «Спартак»-ы раздӕры зындгонд футболист уыд хуыздӕр рӕстдзӕвинтӕй иу. Йӕ фыццаг профессионалон къахдзӕфтӕ Нодар акодта Цхинвалы. Йӕ курдиаты хӕстӕй раргом Орджоникидзейы «Спартак»-ы. Нодар стыр дӕсны кӕй у, уый футболуарзджытӕ уайтагъд бамбӕрстой. Ныхмӕлӕууӕджы дуӕртты-иу пурти уайтагъд фӕмидӕг кодта. Уыимӕ ма йӕ адӕм бауарзтой футболон фӕзы йыл цӕст кӕй нӕ хӕцыд, уый тыххӕй. Уыд размӕбырсӕг. 1969 азы Орджоникидзейы «Спартак» фыццаг хатт бахауд Цӕдисы чемпионаты уӕлдӕр дивизионмӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Нодар Папилишвили стыр ӕвӕрӕн бахаста Цӕгат Ирыстоны футболон скъола «Юность»-ы райрӕзтмӕ. Разамынд ын лӕвӕрдта къорд азты дӕргъы. Ныр уал эфиры цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты фӕрцы нӕ горӕты уынгты ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Горӕты кӕцыдӕр уынгты доны зӕронд хӕтӕлтӕ райдыдтой ивын. Уымӕй размӕ уыдон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъыгдардтой цӕрджыты. Фӕлӕ ӕрӕджы хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ӕй сбӕлвырд кодтой. Уыдонӕн ныхасы бар. Хъӕбысты Харитон цӕры Калинины уынджы. 20 азы дӕргъы тыхсти доны хӕтӕлты уавӕрӕй. Арӕх-иу стыдтой. Сӕйраг аххосаг сӕ мидӕг уыд, уый чи сбӕлвырд кодтаид, ахӕм нӕ уыд. Ӕрӕджы хъуыддаг фӕхуыздӕр, зӕгъы Хъӕбысты Харитон. Ацы уынджы цӕрын 20 азы. Мӕ кӕдӕй цӕрын, уӕдӕй ам уынджы дон мастон нӕ, зӕгъгӕ, ахӕм бон никуы уыди. Алырдӕм фӕфыстам, куырдтам, цӕмӕй аивой трубатӕ. Фӕлӕ мӕнӕ горӕты ног хицауад куы рлӕууыди, уӕд нӕм сӕ ргом раздӕхтой. Ныртӕккӕ цалцӕггонд цӕуы Ливаневскӕй ӕмӕ Зоя Космодемьянскӕйы хсӕн цы фӕндаджы хай ис, уый. Уым ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Доны хӕтӕлты кусджытӕн ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм мауал тыхсой, уый. Работа ведется уже в течение двух недель. Кусӕм дыууӕ къуырийы, ивӕм доны хӕтӕлтӕ, уый Калининӕйӕ Космодемьянскӕйы уынджы онг. Куыд федтат, афтӕмӕй доны хӕтӕлтӕ нал бӕззыдысты. Адӕм хъаст кодтой уый фӕдыл. Ныр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ам сты ӕмӕ йӕ уынынц, хӕтӕлтӕ куыд ивӕм, уый. Ӕмӕ ӕрмӕст уыцы уынджы нӕ ивынц доны хӕтӕлтӕ. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты фӕрцы нӕ горӕты уынгтӕ цалцӕггӕнинаг цы хӕтӕлтӕ уыдысты, уыдон райдыдтой ивын. Ныртӕккӕ инӕлар Хетӕджы-фырты номыл цы уынг ис, уым ивд ӕрцыд дондзӕуӕн хӕтӕлтӕн сӕ фылдӕр хай. Доны ног хӕтӕлты дӕргъ у 650 метры, куыстытӕ дзы цыдысты иу мӕйӕ фылдӕр. Ныр 70 хӕдзарӕй фылдӕрмӕ кӕлдзӕн сыгъдӕг дон, уыимӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Куыстытыл ӕдӕппӕтӕй бахардз кодтой 4 милуан соммӕ ввахс. Алы хӕдзар дӕр чи уыдис, зӕронд хӕтӕлмӕ конд чи уыдис, уыдон мах ногмӕ баивтам ӕмӕ сӕ баиу кодтам. Ныр рӕстӕг ӕрма уыдонӕй хуыздӕр нырма ницы ис, сӕ куыст у сархайын у ӕнцон, бирӕ лӕууынц, фӕндзай азы зӕгъынц, хъуамӕ фӕкусой. Мӕнӕ йӕ цы куыст бакодтам, мӕ кӕронмӕ цы хӕццӕ кӕны, уый дӕр у стыр куыст. Афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай куы пълан кӕнӕм ӕмӕ куы ивӕм хӕтӕлтӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цы аваритӕ вӕййы, уыдон дӕр къаддӕр кӕндзысты ӕмӕ адӕм дӕр къаддӕр тыхст уыдзысты. Уымӕй размӕ дзы цы доны хӕтӕлтӕ уыд, уыдон нал бӕззыдысты. Ныр доны хӕтӕлтӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Къутӕрты Айдӕ, Пелиты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны сабитӕн сарӕзтой Ног азы бӕрӕгбон. Лӕвӕрттимӕ сӕм ӕрбацыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Программӕ рауад цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕг. Сывӕллӕттӕ аив бакастысты уарзон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ азарыдысты зарджытӕ. Уый фӕстӕ алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд адджинӕгты дзӕкъул. Ахӕм бӕрӕгбон сын балӕвар кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты реабилитацион центр Алания-йы разамынд. Ахӕм хӕрзаудӕн акцитӕ алы аз аразынц рӕвдауӕндӕтты, рынчындӕтты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты. Сӕ зӕрдӕ барухс кодтам ӕмӕ зӕрдиаг арфӕ кӕнын нӕ алыварс цы адӕмтӕ ӕрбалӕудис. кӕцытӕ нын нӕ рынчын сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕ барухс кодтой, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Сӕ хъӕбултӕ ӕнӕнизӕй куыд рӕзой ӕмӕ мах рыстзӕрдӕты уавӕр макӕд бавзарӕнт. Мах стӕм мадӕлтӕ, кӕцытӕ уже 20 азӕй фылдӕр ацы рынчын сывӕллӕттӕн сӕ царды уавӕртӕ дзӕбӕхдӕр кӕнӕм. Нӕ бон цӕйбӕрц у, уыйбӕрц. Ӕртӕккӕ зын уавӕр сты адӕм се ппӕт дӕр, фӕлӕ нӕ цуры кӕй ӕрбалӕууынц, ӕмӕ нын нӕ зындзинад кӕй ӕмбарынц, ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ, нӕ гыццыл сывӕллӕттӕн сӕ хъарм зӕрдӕты ӕмӕ сарм цас амон, уый кӕй лӕвар кӕнынц, уый махӕн тынг ахсджиаг у. Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл хъӕлдзӕг мадзал сарӕзтой церебралон параличӕй дзӕбӕхгӕнӕн центр Иры цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн. Уыдонимӕ дӕр уазӕгуаты ӕрбацыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Сабитӕн сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой ирхӕфсӕн мадзӕлттӕй. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг сӕ сцымыдис кодтой сӕ программӕйы фӕрцы ӕмӕ сӕ ахуыдтой аргъӕутты бӕстӕмӕ. Ног азы программӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой сӕхӕдӕг. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны сабитӕн байуӕрстой адджинӕгтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдис, ӕрбахуыдтам сӕ нӕ Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ тынг ӕхсызгон, тынг зӕрдиаг ӕрӕмбырд кӕнын байдайынц сывӕллӕттӕ. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ тынг хъӕуынц сывӕллӕтты. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ нӕ ссӕуынц ахӕм бӕрӕгбӕттӕм. Ма хъуамӕ цӕуой, ма уыной. Ӕрмӕстдӕр ӕрмӕстдӕр хӕдзары хъуамӕ ма дарой сывӕллӕтты, фӕлӕ ахӕм ахсджиаг бӕрӕгбӕттӕ хъуамӕ кӕной. Ӕркаст «Лучший в своей профессии» бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы бонты скодтой Елхоты хатдзӕгтӕ. Хуыздӕртӕн ӕмбӕлгӕ хӕрзиуджытӕ саккаг кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Афтӕмӕй Кировы районы цыппар цӕрӕгӕн саккаг кодтой сгуыхт кусӕгы ном. Уыдон сты хъӕууон хӕдзарад, культурӕ, бынӕттон хиуынаффӕйад ӕмӕ ахуырады къабӕзты кусджытӕ. Кировы районӕн социалон-экономикон райрӕзты ацы аз бантыст бирӕ. Зӕгъӕм, Даркъохы сарӕзтой 60 бассейны балер кӕсаг дарынӕн. Уымӕй уӕлдай ма кӕронмӕ амад цӕуы, кӕсагыл фыццаг хатт кӕм бакусынц, ахӕм комплексы объект. Байгом дзы уыдзӕн 30 уӕлӕмхасӕн кусӕн бынаты. Ацы аз ма райдыдтой амайын 10 000 тоннӕйӕн дыргъдарӕн бынат. Райдайдзӕн дзы кусын, райдайдзӕн кусын иннӕ аз. Проект формирования современной городской среды фӕлгӕты 2008 2024 азты саив кодтой цыппар ӕхсӕнадон бынаты. Рӕвдауӕндӕтты та рады хъуыддаг бынтон айстой. Стыр бузныг ӕнӕхъӕн республикӕйы сӕргълӕууы ӕмӕ махӕн уыцы уӕздандзинад ӕмӕ зӕрдӕрухсдзинад скодта ӕмӕ зӕрдӕрухс цард фӕкӕнӕд амӕй фӕстӕмӕ. Нӕ гыццыл республикӕ, нӕ район иууылдӕр ног азы къӕсӕрыл лӕууӕм, уыцы ног азы хорзӕх уӕд. Зӕрдӕрухс, ӕнӕнизӕй куыд уой, иууылдӕр ахӕм ног азтӕ сыл кӕнӕнт. Цыколайы культурӕйы хӕдзары алыварс ныссагътой заз бӕлӕстӕ. Ӕрӕджы уыдон къахт ӕрцыдысты доны фарсы. Ахӕм фӕнд фӕзынд Ӕрӕфы районы амалхъом адӕймагмӕ. Уый фӕрцы хъуамӕ доны фарсы цыбыр рӕстӕгмӕ фӕзына ног куыстуат. Ӕмбырд дзы кӕндзысты диорит. Уымӕй пайда кӕндзысты арӕзтадон куыстыты мидӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Уымӕн ныхасы бар. Уаниты Виктор у амалхъом адӕймаг. Раджы сфӕнд кодта доны фарсы саразын промышленнон куыстуат. Цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ ӕнцонӕй цӕуой, уый тыххӕй йӕ бахъуыд доны фарсы чысыл заз бӕлӕстӕ скъахын. Бӕлӕстӕ ма фесӕфой, зӕгъгӕ, сӕ Виктор сфӕнд кодта Цыколамӕ ӕрбаласын. Паддзахады ачанз первый ноябрь равардта лицензи, цӕмӕй ечи куст кӕнун райдайӕн, уой туххӕй. Майдзанхи кайуин ба босс срӕстӕнцӕ, ӕндӕртӕ ма сӕ цӕмӕй дзӕгъӕлти исӕфт ма рцӕуонцӕ, уой туххӕй уӕхӕн унаффӕ рахастан, цӕмӕй сӕ ӕлласӕн ма нӕуӕг анзмӕ сӕ не аразӕн. Уруссагау зӕгъдзӕнӕн живая, живая елка к Новому году. Уаниты Виктор нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый хъавы диорит самал кӕнын, уый тыххӕй доны фарсы уыдзӕн сӕрмагонд куыстуат ӕмӕ арӕзтадон компани ифтонг кӕндзӕн хъӕугӕ гӕрзтӕй. Куыст бирӕ уыдзӕн, зӕгъы Уаниты Виктор, хъуамӕ ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ конд ӕрцӕуой. Доны фарсы цы куыстуат уыдзӕн, уый та хъуамӕ стыр пайда хӕсса адӕмӕн. Уыдзӕн дзы куысты бынӕттӕ дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Амар дӕр. Еумӕйаг унаффӕ рахастан, цӕмӕй экологический. стандарттӕ бунати уонцӕ, уой туххӕй нӕзи бӕлӕстӕ си адтӕй, ма ечи нӕзи бӕлӕстӕ хонхӕй, хонхбӕстӕй, дигорон хонхбӕстӕй раластан, ма сӕ мӕнӕ ами будури аразӕн, цӕмӕй ами дӕр нӕ ӕрдзи уавӕртӕ хуӕздӕр уонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Ацы зазбӕлӕстӕ ныссагътой экологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъӕуыхицау нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хъуамӕ уыдоны фӕрцы Цыколайы экологон уавӕр дӕр хуыздӕрырдӕм аива. Бӕласӕй бӕласи астӕу авд метри, цӕмӕй кӕрӕдземӕ хъор кӕнонцӕ, ку саразонцӕ, уӕд. Удта уӕллӕй сӕ кӕми сӕ ӕркъахтан хонхи, уоми цӕгат фарс ӕма хонсар фарс ка уони ами дӕр ечи уавӕри аразӕн. Уомӕн ӕма бӕласӕ гъӕуама хори кӕми тавта, уазал дунгӕй кӕми хуӕста, ечи уавӕри гъӕуама ну, хуӕздӕр ниххуӕццӕй бӕласӕ. Цыколайы культурӕйы алыварс ныссагътой дыууын фондз заз бӕласы. Бӕлӕстӕ ныссагътой сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Цас къаддӕр у бӕлас, уыйас хуыздӕр. Стӕй ма уымӕй уӕлдай хъуамӕ бӕлӕстӕ кӕрӕдзийы ма хъыгдарой. Ныртӕккӕ ацы бӕлӕстӕ ӕрмӕст культурӕйы галуаны фидауц не сты, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр. Ныртӕккӕ Цыколайы цы заз бӕлӕстӕ ныссагътой, уыдон хъуамӕ саив кӕной хъӕуы культурӕйы галуаны алыварс. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, спортсмен, композитор ӕмӕ поэт Тедеты Шалико бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Уый фӕдыл ын арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе мбӕлттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ йын йӕ аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыцы адӕм. Скъоладзаутӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой йын йӕ фыст зарджытӕ. Йӕ музыкалон уацмыстӕ баст сты ахсджиаг темӕтимӕ – фыдыбӕстӕ, ныййарджытӕ, сывӕллӕттӕ. Литературон изӕры рӕстӕг композитор дзуапп лӕвӕрдта уазджыты фӕрстытӕн. Уый ма арфӕ ракодта ӕппӕт уазджытӕн дӕр. Мах радиойы Цӕгат Ирыстоны фидиуӕны цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнӕм йӕ зарджытӕ. Абон райсомӕй сихормӕ хъуыстысты, уыдон фӕлмӕн кӕнынц зӕрдӕ. Мӕнӕ кӕрдӕгдзон къӕвдатӕн арвы ртах куыд фӕхъӕуы, уыдон дӕр уды хъӕуынц. Афтӕ ӕмӕ ӕгайтма ацы бӕрӕгбон цинӕн, фарнӕн мӕнӕ скодтой. Шаликъойы бирӕ поэттимӕ ӕмгуыст кӕны ӕмӕ Ирыстоны радиомӕ хъусджытӕ, телеуынадмӕ кӕсджытӕ иууылдӕр хорз зонынц Шаликъойы музыкӕйыл фыст зарджытӕ ӕмӕ сагъӕс чи нӕ зоны, Хадыхъаты Аллӕйы зары. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы Мариинаг театры «Лики современного пианизма», зӕгъгӕ, зымӕгон фестиваль. Раздӕр-иу цыд ӕрмӕстдӕр Санкт-Петербургы. Ныр йӕ географи апарахат. Фортепианойыл цӕгъдджыты фестиваль ӕрӕмбырд кодта курдиатджын музыкантты ӕмӕ аивадуарзджыты. Фестиваль байгом Мариинаг театры филиалы сценӕйыл. Концертон программӕ райдыдта пианист Гергиты Абысалы цагъдӕй. Ӕвзонг музыкант ныридӕгӕн хорз зонгӕ у Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕн. Фортепианойыл ма ацагъта хъуыстгонд пианисткӕ Мира Евтич. Оркестрӕн разамынд дӕтты дирижер Гугкаты Зауырбег. Музыкалон бӕрӕгбон архайынц пианист Кристиан Блэкшоу дӕр. Уый фехъусын кӕндзӕн Моцарт, Шуберт ӕмӕ Бетховены ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ фестиваль Санкт-Петербургы фӕцӕуы дыууын фыццӕгӕмӕй ӕртын фыццӕгӕм декабры онг. Ацы фестиваль Дзӕуджыхъӕуы цӕуы дыккаг хатт ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн мӕ хӕстӕджытимӕ байхъусын хорз музыкӕмӕ. Куы рбахызтӕн мӕнӕ, уӕд мын тынг ӕхсызгон у, бирӕ фӕсивӕд, ӕрыгон фӕсивӕд кӕй ӕрбаййӕфтон, кӕй уынын хӕм, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр фӕнды музыкӕмӕ байхъусын. Арӕх ӕмбӕлӕм ахӕм концертты. Уый у тынг хорз нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдӕн, сӕ хъомыладон уавӕрӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стӕй мӕ уырны, ахӕм концерттӕ арӕх кӕй цӕудзысты нӕ горӕты, уый. Театры разӕн кӕронбӕттӕн скодтой Цӕгат Ирыстоны. Паддзахадон университеты концертон залы сценӕйыл аивӕдты факультеты ӕмӕ ирон драмон театры актертӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой спектакль «Ромео ӕмӕ Джульетта». Адӕмӕй дзы къух бакӕнӕн нӕ уыд. Ацы спектаклӕй байгом кодтой ӕртыккӕгӕм январы театры аз. Уыцы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ актертӕ трагеди равдыстой дыууын хаттӕй фылдӕр. Уыимӕ канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр. Аккаг аргъ сын скодтой Хуссар Ирыстоны. Ирыстоны дӕр. Сезоны кӕронмӕ мадзаларазджытӕ бацӕттӕ кодтой аивӕдты колледжы студентты нывты равдыст. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 аз Уӕрӕсейы нысангонд у куыд театры аз. Цӕгат Ирыстоны ацыд ӕнтыстджынӕй. Театр аз куы бакодтой, уӕд ер мӕхӕдӕг а спектаклӕй куыд зӕгъон, куыд рацыди, нӕ? Исын адӕм, исын а спектакль кӕй зӕрдӕмӕ бахъарыди. Ӕвӕццӕгӕн дзы ис ахӕмтӕ, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Фӕлӕ сӕ абон фендзыстӕм, чи рбацӕуа ӕмӕ мӕ гӕсгӕ, кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыдон фылдӕр уыдзысты. Тынг дӕсны сын рауади ӕмӕ аз байгом кодтой Ирыстоны университеты, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ университетӕй ныппарахат и ӕмӕ ӕппын Ирыстон базыдтой уыцы спектакль. Стӕй театры аз дӕр фӕвӕййы. Махӕм рӕсугъд бон сарӕзтам, ахӕм рӕсугъд изӕр, цӕмӕй иу хатт ма сымбырд уӕм иууылдӕр ӕмӕ бацин кӕнӕм ӕмӕ бакӕсӕм рӕсугъд аивадмӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.